Phaidi hinkhe tongte tongte kaisa kothoma sainai lai pirano. Kothoma wngkha khoroksa bisas khlainai ni kothoma. Khoroksa aswk khe bo mwtaino bisas khlaio, bo homnino puja pat khlaimangno tongo. Tai kok sabrung burung tongtwisa twtwi bo Ram nam, Ram nam hwnplai mangno tongo bisi. Tai bo bisi aswk samungrok tangmarok bono nukthaiya. Masa bono swngkha, "Chwngle angle chakiri bo khlaio, nogo bo aswkno kudiwi samung tango, pailaiya mang swngwi tongo. Hinkhe nwng khe bole homnino puja khaio, tai Ram nam hwnplai mangno tongo. Nwng hakheno da masa?" hwnwi swngkha. "Ih, ang hakheno masa o," hwnwi sakha. Hinkhe ang bo abo hai khe nwng hai khe bisas khlai puja khlai tongkha, ang bo masa wano hwnwi swngkha. A bisas khlainai bo sakha mwnwiwi, "Nwng bo jodi bwkha bai bisas khlai puja pat khlaikha hinkhe nwng bo machanai," hwnwi sakha. Hinkhe bo wansukha, "Phaidi hinkhe ang bo nainaigrana, ang boda tini masa. Ang bo tini khulumwi sanai naigrana, da masa nainaigrana," hwnwi nai bo bo wansukha. Bo wansukha tamo, nogo thangkhe bihik bai ano chari chari hwnwi dagi rijagwi ma chanai. Tai biyang biyang rogo tongkha hwnkhe ang bo bai phano chadi nwngdi hwnjaknai jesai phano. Tai bo wansukha, ang tini bahai khe khuluma bai simi mai masa hwnwi nai. Kaisa bolongo thangkha bo, bui thangmani himani kom jagao sogwi buphang sakao kasawi bo Ram Ram hwnwi nai khulumwi sanai tongkha, "Nwng ano charwdi, nwng ano charwdi. Hei Ram Bhogoban, nwng ano charwdi. Hei Ram Bhogoban, nwng ano charwdi," hwnwi khulumwi tongkha. A jora kheno a jagani bepari rok, jara businessman rok, borok lab wngwi nai, borok picnic chainani hwnwi nai, kothok kothok mwkhwtwng tubuwi borok a buphang tola songpailai tonglaikha. Songpailai tonglaikha hwnkhe no a jora kheno dagai dok phaiukha, dagai dok phaiwi nai, a dagai dokno nugwi nai, a businessman picnic phainai rok kirijagwi nai kharwi thangbaikha. Aboni pore hwnkhe no a dagai dok a songjak songjakno, a muino kaham kaham muino nukha, nukha hwnkhe no, "Omo sabo mui kothok kothok songwi chaya thang yakarwi?" hwnwi nai borok gana gini borok da tong rutukdi hwnwi nai rutuk baikha maliya. Ulo borok chana naikha hwnkhe no a jagani a dagaitni kotor bo mana khaikha, "Ta chakhurudi, oro bithi rok phano gwnangwi mano," hwnwi nai. Aphuru kheno dagaitni kotor mana khlaikha, "Norok ta chakhurudi, omo chwngno bwthana bagwi phano bui bithi rok rwi nai kwlangwi thang mano," hwnwi nai sakha. Aphuru kheno buphang saka naisingni naimala borok masa nukha, je a Ramno khulumwi sanwi tongwi nai. Bono buphang sakani romwi tikhlai laikha, tikhlai laikha hwnkhe no, "O mamui sabo song, ta hwnwi song?" hwnwi swngkheno bo saimaya hwnwi sakha. Aphuru kheno bono no swkang charana nangnai hwnwi nai a dagai dok chadi chadi hwnwi daikha. Bo chana soiliya, haiphino bono tini jurwi phunsa charanai hwnwi nai a dagai dok phungsa phungni bui nai ma chakha. Chakha hwnkha hwnkhe no chatwtwino bo wansukha, "Ih, omolo kubuino. Ram Bhogobano khulumwi tongkha hwnkhe jesa khe phano machao no machao. Bui togwi phano se charjak siro," hwnwi bo wansuk twtwi baibi twtwi bo ma chakha. Hwnkhe phaidi, oro chwng tamo swrwngmung man hwnkha hwnkhe obono chwng mwtaino khulumwi sankha hwnkha hwnkhe biyang twi khe biyang twi khe guriwi sokpai dadak sidak khe nono riya phano biyang biyang twi guriwi phano bo nono rwnaino rwnai. Tai aswk sawino jesa dhormo phano khlaidi, jesa mwtaino phano hamjakdi, tobo nini bisasni je a samani Mwtaino nwng kaham khe bwkha bai surikha hwnkhe, jesa twi khe phano guriui nini sago pholi painai no pholi painai. Aswk sawino jotono no hambai.